Nay, sabidong mo't nay tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita buok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat ken iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga waras yu amin, papagayam. Sakbay na, makablaawan pa, dagiti barua papagayam, ada Rosalinda Del Monte, Michael Pinalver, ken karakay amin na subscribers, ken supporters to'y drama tayo, nga unay daytan kaka, ken anaraar tinamnama. Ito'y YouTube channel tayo, Adyor Drama Tips TV. Saan kami ang maumuma, nga agyamyaman kada kayo, ken saan kami mat ang maumuma, mangipapay karang iti paglinglingayan nyo. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan, anapauluan, naluganan. Dito'y programa tayo, o naidaytan ka ha. Bakit? Apaya kasla alusiisan ka? Ibagak man langan ti marikriknak. Tapno makaginawa akong. Anda kayat mong ibaga, ngam mabain ka amang ibaga. Saan na ka mabain? Anya ngay nga raw, mabuting ka. Saan ka akabuteng? No kasta, siyak ti parikot mo. Basta. Adda ngamin agparparik na kanyak. Agparparik na. Sino ngay tiyakin al-alya na ita amarikrik na? Awan tal alya ditoy. Tao ti adda. Anya rode ko na, ngagparparik na kin ka. Diyak nga ron maawatan to'y bagik. Ngam talaga ang nagpigsa ti panagparik na kanyak. Nagpigsa. Nanay, amangan mo't no malugluganan kan bakit? Diyak mamati iti lugan-lugan. Wano exorcist dita. Sika angata. Amangan no da exorcism dita. In short, lugluganam. Ay, si Bibiyaga ko'y bakit? Dagiti lang natay ti lumuglugan. Agparparik na ngamin kanyak. Nga agek exorcist ka. Anya ti kayat maasaway? Sikan timang sungbat iti dayta. Ta iso tagparparik na kanyak. Anya? Ay, unay daytan kaka. Anya tantan-awam dita, Rodel? O, di ka nakatagari adagos, anya. Amangan no agkit-kita ka iti ma-exorcismo. Ay, nga exorcist nga bagbagang. Di mo sa maawatan ti kayat asawon ti exorcist. Amok, ta malugluganan. Ken espiritu alumuglugan. Apay nga raw, nga iso ti bagbagang kanyak. Agkakanat ka. No mayra na nga dapang panunutag, ibagaman ang agbon ng muningak. Diyas kabiyag na ito yan. Anya ay ti problema. Basta, agparparik na kanyak ti exorcist. Anya? Ante, si kaman ti pagdamaga. Anya. Agkakanat nga minan ti bagbagakan mapampanunot ni Annabel. Anya aya ti ibagbaga na. May papan iti exorcist ante. Jay malugluganan. Na, apay
Ay ngay, akas tati ibagbagana. Delikado daytan. Wala ron ante. Ang mga apektaran ng ti utak na kat agtinag to nabagtik. Ay, saan kumamot Ta kaasi kayo mo't adwa no kasta. Wala ron ante. Tinasayaat, ipan mo itisay kaya tres. Ta dagita tinalalaing a doktor ti utek kenrik na. Mayat nga ta, ano, ipan ko iti espesyalista ti utak. Ay kat ibagam pagsayaatan na ti aramidem. Sige, Rodel Barok, ipan mo ni bakit mo iti kabitan a panawan, ta delikadon. Ay, unay daytan ka. Talaga nga dagparparik na kanyak. Bakit? Mapantay ti doktor. Anya nga iti pa-check up mo. Sika ti pa-check up ko. Aguuyong kan samutan, Rodel. Ha? Saan bakit? Kaya't ka lang tulungan. Tulungan nga. Daytoy kit di agparparik na kanyak ti solbaren ta. Anya nga minday tangagparparik na kin ka. Exorcist! Malugluganan! Siyak ka de, ti malugluganan. Isuda! Sus, delikadon ti asawak. Unay daytan ka. Damagem anya daytan agparparik na kin kuana. Di na matibaga. Basta adag parparik na kano kinkwana at nagpilsa kano. Anya nga ita. Malugluganan samot di asawak tatang. Ay kat paliiwam Mabagbagtit samot ten. Apay, agsasao ka na ngagmay-maysa. San mo't? Wano agkat-katawa ngagmay-maysa. Saan mo tatang? Daytan. Ipakita mo iti doktor. Ibagak ngagpa-doktor kami. Ibaga na mo't ngagmauyong Anya? Ay, unay daytan kaka. Auntie, idaglukloko ni Uncle. Nagparik na kadikada kayo? Pirme nagparik na. Ha? Anya ngay tinariknam, auntie. Ay katadadanag ko ide. Iso sinursurot ko itinalimod. Kasta tinaramid yo? Apay. Ada aramid ni Rodel. Diyak pa'y mo't na akto, auntie. Anya pa'y latkukwam ngay. Akto mun ay tikabitan na panawan. Di, surutek nga rod itinalimod, auntie. Ngam di kag padpadlaw. Tapnusan na kamadlaw. No surutek, amangan no makita nak. Nagkunangay agpakita ka. Aglamang ka. Masapol nga alerto ka. Kabaulak nga tangaramidon ti kasta, auntie. Kabalam no kayat mo. Nungay manangdanak laangan iti mang surut ken kuana. Ado aya ti kwartam. Kwa, auntie. Ora igastwak, basta maktok. Ay uday daytan kaanakan. Imbag ta nakita ka, Rodel Barok, ta inawis ka dito'y coffee shop. Napatag ngamin ti ibagakken ka. Nagtaer ka. Bakit nakasto ti ibagbagana? Ano siguro, tagkursunada ken ka anya. Ay, awan mo tanti. Apay anadamag yun ta? Kuna ka, ta kaduan na natataraki, kat agsapul da iti sabali. Saan mo tanti? Sigurado ka? Asan mo nga isuksukat ti kaanakak? Agure kayo man ante. Apay kasta ti panunot yo kontra kanyak.
Anya mo tayo, no kalata dumteng tay sarampiting a babae kat sikmawam mo. Ay unay daytan kaka. Ante, awan ti kasta panunot ko, tadan asawak. Kat no chikboy ka kano ide. Idi dayta, idi awan pa asawak. No ita, saan na mabalin dagitan Sure ka? Pagduado-duan daksama tante. Saan mat barok? Ngam anadamla ang dagiti babae, wan? Ay unay daytan kaka. Masapol nga adayo ti distansyami. Tapno dinak madlaw nga agsiim. Ni. Ay, Saus. At nakadwa na, babae. Ay, dayto yan. Diag parparik na kanyak. Punak tupay kat. Ngam, tapalaang, Annabel. Tapal. Diyak pa'y bigbiglaan ida. Si imak manon ida intun bigat. Numakitak pa'y ida. Tarayakon asap pegan ti babae na. Talaga nga da exorcism anya. Adda malugluganan dita. Annabel bakay. Amangan no si kati malugluganan. Iso nga ipan ka kumay ti doktor. Bagtit ka talaga niya. Kat no si kati tila mapampanunot na. Among bakit, ti tao si bibiyag, sana mabalin alumugan iti sabali a tao. Malaksid no isukat na tayon. Kun dakas nga espiritu dagi diya lumuglugan. Linidemonyo ti kasjay. Isumat! Dinidemonyo at talaga. Apay nga rod nga isutar aramidam. Demonyo ka nga rod. Bakit? Amom ka di ti sasawag. Wano malugluganan ka batan. Iso akas tamam. Nakaro ti pan nakalugan mo, bakit? O relatong paan na kon. Akin espiritu nga tatilimugan ken ka. Di nakpagat atapan iti dakas, tasikat ti dakas nga espiritu alumuglugan. Sino ayat ibagbagam alugluganak, kat si bibiyagak pa'y matlaan. Padak ka day, si bibiyang. Natural apadam agartem. Anya? Gartem ko naman. Agkakanat kamot bakit? Gartem kada naluganan ti ibagbagam. Sino nga taapasuro ti jablaw, tinanglugan ken ka? Di mo ulit-ulitin day taak, ta sa anak ngampang. Sa bali man ang tibagbagam. Saan nga agsusurot? Iso delikadon bakit? Unay daytan. Nasaysayat mo't lang. No, ti auntie ni Annabel mismo ti pagpatulungak. Urayag dito'y coffee shop ang nangawisan na kanya kidi. Isun ti sumungad. Oh, Rodel. Nabayag ka kadi ananguray kanyag. Saan ti? Nagsinaro no talaan. Mabitla ang tamang ordera kiti pagsangwan ta. Kapilat ta ti. Sinyasa kon ti waiter. Rodel, iho. Anya ka diti parikot mo? Ya, nabilante. Agkakanatlat ta ti may sawsawang na. Kas kumaitian niya. Exorcist. Anya? Adda ka no exorcisag. Dakasak ka no nga espiritu alumuglugan iti si bibiyag a tao. Ay, just ke. Apay, di mo na gets? Exorcist. Lumuglugan. Ti amok iti exorcist kat di mangparparwar iti limugan ante. Saan nakakasta? Awan power ko mangparwar iti spiritu alumugan iti tao. Oh, just kay kamot. Saan nakasta ti kayat asawon ti asawam? Nagad tayo.
Kunak to, paikat. Isuda manan. Huh? Mapana ko ni Tayanda. Nakatalikod ti babae. Gamatak adagos ti buok na. Nabayagan ang nagparparik na kanyak daytoy, just kay kayo. Ita, gamatak. Ha? Annabel? Annabel! Ante? Nagawa na bain mo anang ipungot kanyak? Si kagayam ti exorcist na ante. Annabel? Tilugluganan na. Tinpadag. Anya tilinaw di utak mo? Da kayo matgayam ante. Kapamindo day tuyan ang nagsinarak kayo. Saan kami ang nagsinarak? Kunayo paliiwag ti asawak. Da kayo matgayam ti chicks na. Danga! Nya? Talaga bagtit ka, dadaal ti ulom. Apay nga rod nagsinsinarak kayo. Daydi mo, kat sana na'y gagara. Nakitak ti asawam, isungay nawis ko, dito'y coffee shop, gapu itinay bagam kanya kaparikot. Iti kapamindua, ni Rodel tinagragot ang makisarita kanyak may papankan ka. Ti mapaspasamak dita utek mo. No kasta. Adda parikot mo kanyak, Annabel? Ibaga mo, nadakkel ti imon mo. Idin tutawan mo't gayam, ti pagimimunam, danga. Kuwang amin. Idi barupay kat chick boy. Anya tamok ngay naging gaita kat. Adapay lakan kwa na dayta. Anya? No kastagarod, alalyaan na katibukod mo a panunot. Sikamot gayam ti agpalpalugan iti dakas nga espiritu iti utek ken pusom bagtit. Unay daytan, Annabel. Lala, agkidaw kay ti pamakawan iti asawam, anagat atapam iti dakas. Kwa lakay. Ay, Sorry. Naidaytan, Annabel. Naluganan day utak mo iti dagas nga espiritu. Ay, naidaytan ka. Da kayo nga das asawa na, saan nyo na pagkatapan iti dakas ti asawa yo? Tamakabasol kayo mo titi Diyos, iti kasta kapanunutan. No ay ayaten nyo ta asawa yo, talkan nyo kuma. Saan katapakatan iti nalabos nga imon, amang dadael iti relasyon nyo kas agasawa. Nang runa, no talaga mo't nga awan ti araramiden na amadi. Ditan papagayam tinagibusan ti pakasaritaan anapauluan. Naluganan. Dito'y programa tayo. Unay daytan ka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.